Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Adda kasuratan mi iti dayta. Anya? Unay kayo matan, mami. Di kailan nagpampanunot matan? Kasano nga ron itan? Isungarod nga agim babagtikak. Tapno saan nakapwersaan ni Rocco. Aha! Da, Kastagayam, ha? ha! Mami! Mami! Mang Rocco! Tulungan ta ni mami! Napukaw na tipuot na! Ariela! Ariela! Pagkata mo ni mami, tailugan mo iti kotse! Itaray tayo sa ospital! Relax! Di ka una agpanik, Anjo. Napukaw lang tipon. Agsublintong matlang no madamdam. Mabidlan, kayabak nila ba? Tapaypayan na ni Mami, Angeli. Aday ta! Impaturong kong electric fan kay ni Madam Ariela. Nasakit ngamin di imak nga pay-pay-pay. Ha? Nagkutin ni mami. Nagsinyas, Ma'am Angela eh. Idapam ka no ti electric fan. Ayun na. Aday ta, naidapam. Mami? Nagkidam manang maturog sa manon, ma'am. Kaasimot ni mami. Anyat sakit na aya, ma'am. Adda ka di kanser na. Awan sakit na, nanalabang. Ay, kung naglakit din no da kanser na, tanaglakamot din naglustaw. Dakal nga ti parikot na, nana. Di ka di may papan iti kwarta na pukaw na. Di iniskam da. Wan, nana. Ay, nakaasimot nga rod. Ano kasta? Sapay mabagbag titang. Saan ang mabagbagtit ni mami? Awan pulimi abagtit. Tapay nga rod ang mapukpukaw na may tilimbong ti panunot na nukwa. Ay, iingkaaramido na dagiti trabaho. Panawan na kami dito ka ni mami. Ay, sige nga raw, ma'am. Naimbag nga oras mo, malyaw. Ay, nawaw. Abay, anyat ibagam los biminda. Apay nga da ka manay, nawaw. Awan trabaho kita. Mapanak ijay plaza no madamdama. Amok nga awan trabaho ita. Umayak man mo't makichika-chika. Ay, nawaw, rumwarak no madamdama. At da papanak. Ay, kasta aya. Ay, agkuyog tangaruden. Ano rumata? Sige. Ang mapan kay ti papanam tamapanak mag iti papanak. Ay, nawaw. Wan. Ay, sayang. Kaya't ka kumapay ang makaistorya. Ado ti istorya kan ka. Ay, uwin ka de. Ag istoryatan taw no madamdama iti pagluganan tang agpaplasya. Ay. Ay, nawaw. Mayat ti banding dagiti agulitag dita paraangan, panyang. Ay, nawaw. Wen malyong, nasingpot ni Monre kanya uncle na Samuel. Pasaray iso timang kadwa iti ulitag na ditarwar no kwa. Ay, nawaw. Talaga nasingpot yaw awir ka, panyang. Uray, inuy-uyungan idi ni Sir Samuel. Idi saan pa yan naatakay? Asikaswon na latta si ka. No sa balilan ni Monre akit, pagan ano na kumangan, asikaswon ti ulitag na. Ay, nawaw. Ay, saan nga min ama nagimula iti sakit tinakam ni Monre, malyong. Katwen mat panyang. Ay, nawaw. Saan na nga ugali ti kasta? Ay, unggayang panyang. Ay, nawaw. Ada na istorya kanyak ni Lablay. May papankin ni Madam Mariela. Tika di may papan iti pan nakapukaw ti limbong ti panunot na. Wen panyang. Ay, nawaw. Agasum dayta. Naga daw tinapukaw na. Napukaw na lang arodan ti kwartada. Sa idikwan, napukaw na pa'y tilimbong ti panunot na. Kalpasan na, napukaw naman ang tipuot na. Ay, nawaw. Agkakanatan ti mapukpukaw kinkwana. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Mangrugin samot nga umapon ni Karma kin ni Madam Mariela, panyang. Makarkarman ka po iti kinaulpit na iti tao. Nukas taman bilang, awan ti pakibiyangan taditan malyong. Angam sapay la kumaa, tamaka amerisen,
kat agbalbaliwan, malyaw. Ay nawaw. Para makita ano ang muna tagbalbaliw panyang. Ay nawaw. No bilang tayo baga ni Munring agkasar kayon, umanugot ka kadain anak ko. Siguro, tatang. Ready kan, anaya? Ay nawaw. Awan mo't sigurong tirason asa anak pa nakasagana, tatang. Anaya, anak ko. Umuna iti amin, adda na talagad at trabaho. Adda akon iti husto nga edad. Kan kang runaan ti amin, kap-kap na kakti lalaki apakiasawaan. Ay nawaw. Kaya't mateng ni Munray ti mangikasarkan ka anak ko. Iso na laeng tapampanunutan na ti gastusin na. Angam nagpada kayo adisidido na sumrag iti estado tanda asawa na. Apay no pagtitinulungan tayam ti panagkasaryaw ay nawaw. Ha? Agsimpa kayo kidi, nanak ko. Taditan tumat laeng titong palyaw. Tatang, Pagsaritaan tayon to anasaya atay ta. Tanukas ka siya now. Pagtitinulungan tayon to ti magastos. Saan matamasapol nga yung grande ti kasaryaw ay nawaw? wen tatang, pagsaritaan minto ana imbagday ta. Ay na, panagkunak aging babagtit laang ni Madam Ariela panyang. Tanoda kami kin ni Ma'am Angeli ti kasangsango na. Limpyo mal, ngamno ni Sir Rocco ti kasarita na. Kaslag pala. Anya? Jak mau awatan ti mapaspasama kanakwada. Mala, basta aramidam lat ti trabahom lable. Maumak nga rudin nga katkatulong ijay. Ala, agananos ka lata. Basit la panaganosen, makainanakan ton. Sir Samuel, kumusta ka? Ay nawaw. Ay nawaw. Mayat tiisim mo asal. Nasam itiisim mo ay nawaw. Nga kasta. Agragsak ka kiday, Sir Samuel. Ay nawaw. Di mo ay ayin tibagin. Ipakitam akabailam asarang tendag iti panubok adumdumteng iti biyag mau. Ay nawaw. Uwin kastalain ti biyag, sir. Raman ti biyag ti panubok. Ragsak, rigat ang ginawa. Ay nawaw. Pasik ti biyag amin dagita, sir. Ay nawaw. Kakpat maawatan ti bagpagana. At damod di maawatan. Adumat di saan ko ang maawatan. Uwen Jai. Ay wain na uwen sir. Upod no dahi ta sir ay nawaw. Ay wain uwen wain. Pasurotak lata na. Jak mau awatan. Ay uwen sir. Ay wain mayat. Ay na. Uray jak pat mau awatan ti bagbagan. Ay nawaw. Ay uwen nga ro ta sir. Uwen. Mayat ti kasta. Ay wain. Agpaisaw saray nawaw. Ano nga tatibak bagan ni Sir Samuel. Ay nawaw. Ay wain. Wain sir. Pudno dayta. Ay nawaw ha. Anat kaya tasawan daytoy? Apay asika ti makakaadda amang bibiyang itikita dagiti negosyo ni Mami. Nakasarinak dagiti tantal ka ni Mami iti negosyo na. Kapilitan na. Kasanmat nga rin ang makabayad ni Mami iti utang na kanya. Kun may sa, at nasaritaan mi akas ta ti mapasama. No saan na makabayad, at akarbungak ang makibiyang kadagiti negosyo na. Ngam saan kumapay mo't nga itaa? Tamo mo ti kasasaad ni Mami. Ti panaging babagtit na, kasta ka di. Ha? Di nakmalilaw ni Mami, Angeli. Maawatam kumamot ni Mami. Aburido. Saan nan ang mapagsusurot ti pampanunutan na? Basta,
Nalawaga pa ng loko tar aramidan ni Mamim, Angeli. Iso nga aramidak mat ngarot, tirumbag. Ang buyak man kat di iti newsfeed ko iti FB. Ni Tita Antonia dito ya. Isoda iti anak na. Kandag iti empleyado na. No kasta, natiludan. Panggap dagayam ti agpak ni iti balasiw taaw. Ngam, nakamagda ijay airport. Ay, talaga gayam nga aramid dan ti mang biktima iti padada at tao. Ay, kasla nakasingsimpot da. Ngambang limlimo da lagayan. Nasaya at mata natilidan. Maragsakan lakit din ni Mami numaamuan na daytoy. Natiliwan dagiti awanan bai. Anaya, awan ka din ti plano ni Monre nga agsubli ijay bar? Dinan kaya tagtrabaho ijay? Kuna ti doktor na, masampol ka nung atanggadin na anaimbag ti operasyon na. Ah, kasta ka di. Medyo delikado ti operasyon na. Tanaapektaran ti boses na. Saanin akas itisigot ti kinapigsa ti boses na nga agkanta. Ah, kasta ka di. Amangan numapersa ti operasyon na, numaparigat ti boses na. Ay, sa bagay matkit di ah. Ngam, talaga ka di asaanan nga agsubli iti poder ti inana? Pinapanaw dan ni Monre iti balayda, Flora. Saan dan apagan ano iti mansyon. Iso nga oray kayat na ti agsubli ijay. Saan damat laangan apagan ano. No kasta, talagang awanan ti pakibiyangan da kankwana. Kasta nga rod, Flora. Ay, kaasimat nga rod ani Monre. Kasanulangatan, nawan kayo ng tulong kankwana. Pagrabangak ti mang tulong kan ko na. Tanapatugan itibiyag ko ni Monre. Ay, talaga nagasat ni Monre. Dakas kan ka tinagbalin akaayan-ayat na. Pasulmat lang ni Mami, nakapayagas na tinagbanagan na ita. Isumot lang tinanipasubo iti bagbagina. Kasta itan ti ibagam, tanaalamon ti kayat mo ka ni Mami. Idi awanan ka. Kunamlan asino ka akasayaatan, tada ka sa pulam ka ni Mami. Ngam itata nakaramot kan dito yung mansyon, nalastog kan, natangsit kan. Inak kumamot pagpanunutan iti Dakas, Angeli. Amo ni Mami, no kasano ti panagayat kukunkwana. Di kan agin didi, amo kun ti burik mo, Mang Rocco. Awan ti madingar aramidan. Nga mapayakas ta ka, Angeli. Kat, ti aramidam ita ka ni Mami. Saan ka di apan ang gundaway ti kasta? Gunggundawayam ti kinakapoy ni Mami maipapan iti kwarta. Saan na pud no dayta, Angeli? Pangaasim, unasam ti Dakas nga atap. Basta dayti ti tandaan, nadalos ti intensyon ko ka ni Mami. Kat no mapanet nagkak dayta, ikalaysak ni Mami. Anya? Ha! Saan to ang mapasamak day Mang Rocco? Jack ipalubos! Ariela. Agsarita tayo tinalapat, Ariel. Ariela, pang-aasim. Gusto ko man day ta panagar-artistam. Poston di pa nang luklukom kanya. Nabuking ka lang arutan. Natiliwak nga agar-artista ka lain. Isa pang-aasim. Gusto day ta. Pagsaritahan ta aramidan. No kasano ta aramidan ta, tapno mabayada mo ti utang mo kanya. At na nagtulagan ta, Ariela, iso amasapol amatong palday. Yan tapno di mo matkon. Sige. Oray pagbingayan talangan ti sanikwa na panawan day di Luisito kan ka. Saan kumat nga almanin amin o anya, Ariela? Deal?
Oo, di ka sangit, Ariela. Ano nga iti sangitam? Amo ka na dagsan di pagdaldala na ita. Talaga kasta. Kasta latibihan. At aswerte. At amalas. Rocco, sweetie pie, please, agasawa ta. Rumbang ka di pala asingiran na. Saan ka di ati agasawa? Katnoan nga ti kukwa ti maysa. Kukwa mat ti maysa. Kukwa da adwa. Wen. Ngamnoan niya ti saritaan. Balan ta ko ma, Ariel. Talaga ka di asingiran na. Wala. Noota. Masapul abayadan, Ariela. Sige. Ilakok lang ang tinaduma asan ikwak. Sa kung tumayadan ti utang ko kan ka. Sige. Mapalin man, Ariel. Rocco, sweetie pie. Apay no isublitan ti sigod alinangan ta. Noan niya ti kukwa ti maysa. Kukwa ta adwa. Anya? Please, Rocco. Di mat ay ayatan na sweetie pie. Kat amin akid dawag. Ipaay mo. Ariela, sa bali asaritaan tayta. Di mo iraman ti kwarta, iti ayan-ayat ta. Rocco. Ay, ayatan. Ngamnoan niya kumati saritaan ta, katumpalan ta, Ariela. No kasta? Talaga asingiran na, Rocco? Pasensya ka na. Ngam kapilitan na kasta, Ariel. Tara matagbat nga rin ti kwarta binulot mo. Para itinegosok tayo jay. Iso ala dingita, Ariel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Good news, Mami. Natiliwan da tita Antonia. Natiliwdan nga agina. Agrubwat ka nga rod. Takuyugan nak, Angeli. Ha? Papananta, Mami. Mapanta iti nakaibaludan dagijay nga awanan bain. Ayop ka, Antonia! Amiga, I'm very sorry. Kalpasan ti amin. Kastalaeng ti ibagam. Sorry laeng ti ibagam. Awanan ka itibain. Isublim ti liniksab mo a kwartak. Ladingitak, amiga. Awanan ti maisublik a kwartakan ka. Pakawanan na ko maamiga. Di nakaw-awagan iti amiga. Manangalilaw ka, a babae. Nagdakkel a kwarta ti tinakaw mo kanyak. Awanan ka iti bain. Dinadaal mo ti biyag ko. Kapo iti inaramid mo. Ariela. Nagmayat kakot nga tan apis iten akas lakuton. Antonia. Ha! Agyaman ka. Tawan paltok ko. Tanuad dalaeng. Pinaltugan ka kuma. Itaypay laeng. Pagbababawi at tinaramid ko, amiga. Ah! Uray agbabawi ka. Mabalod kan. Ikaron tinagbasulam. Ayop ka. Agtatakaw ka. Kastulangan, Ariela. Tapno na pimpintas ti bingay. Nasaysayat siguro na ilakotan ti sanikwata. Sa tanto pagbingayan ti mapaglakwan. Anya. Tano sana malako ti sanikwa.
Amangan no pangrugyan pa iti santa pag kinaawatan da ito. Oh, Wen, kuna mo na Ariela. Nang saysayat na malako ta amin ng asanikwa. Tagumatang tayo ti sabal. Roko. Ngam no di mo kayat nga ilako. Masapul nga rod, asyak lang ti mangimatun ka dagiti negosyo ta. Talag ti birok ta. Anya. Isun ti pangalaki ti pagbayad mo kanya. Sige. Panunutak pa'y anaimbag dayta. Roko. Mabalin mat, mami. Ila ko yung dagiti sa nikwayo. Ngam saan nyo nga itulok apag gudwaan nyo ti mapaglakwan nyo. Ha. Numano ti utang nyo kankwana, isulang ti bayadan nyo. Wan, iha. Naglaingan ngay, numakigudwaket din kada kayo. Sige, iha. Kan uray to'y mansyon, ilakok tumatad. Ta sumapulak iti sa bali abalay agatang. Wan, mami, iti sa bali a syudad ti pangkitaan tayo iti gatangan tayo abalay. Uray saan una dakkel, basta na pintas. Total, dua tayo matlang agnaed no kas pangarigan. Ha. Anjali, iha. Maikatlo ni Roko Anya? Ha, day takot ti madikada kayo. Tama naging bubukod lang aro dun day amang Roko. Isupay lang ti pampanunutan nyo. Panaging bubukod tar aramidan na. No talagamat lang nga asawa ti pangibilbilangan na kada kayo. Saan na kayo kumaasingaran iti utang nyo kankwana? Agasam day ta? Puwersaan na kayo amang ilako iti sanikwayo tapno makabayad kayo laang kankwana? Anjali. Dayta ko mati panunutan nyo. Saan kayo basta paalilaw iti day amang Roko? Gangganak ko mamami. Tapag saya atam, ti bagbagakan ka. Si kakit di Ariela. Si kapay ang mismo tinagko na kanya. Agasawa ta. Noon niya ti kukuha ti maysa. Kukuha ta adwa. Ha. Iso paggudwaan ta ti mapaglakwan iti sanikwata. Si kakit di. Anya. Kasla din nakibilbilang nga asawa no kasta, Ariel. Umay ka man, kit di sweetie pie. Anyan. Ay na. Italaang manan nga arak upan na sweetie pie. Si kamot namin. Kanayon ka busy iti kalabas. Basta ha? Namalakot ati sa nikwata. Masapul nga equally divided, one? Alaman laangan. Kasta. Wanan, sweetie pie. Nangagaw ti saritaan da Madam Ariela ken si Roko panyang. Anya ti saritaan talable. Ay na, ila ko dan san jaman siyang. Ha? Kendagi ti daduma mape asa ni kwada. Ila ko dan san. Anya? Angam jak amu ano matulaw eh. Basta kasta tinangag ko saritaan da. Mayat nga ron tilin na ilo da. Kabayatan ti panagsarsarita da. Angam ti sanda nga ama. Ayad da akla ang itisaan unay nga adayaw eh. Ay na, naglawag anangag ko ti saritaan da. Kinakitak no kasano ti kinalailo da. Apay ka no nga ilako da. Jak amu kaslad da nangag ko an naibaga ni Ma'am Angelay. Agumatang dan sa kano iti sabali asa ni kwada. Ken umakar dan iti pagnaedan. Pumanaw dan. Ta sumapul dan iti gatangan da pagnaedan iti sabali a syudad. Ay, kasta pa ya. Unpanyang. Oh, anya pengi ki damagam. Damagam tapumanawak metlaeng. Sapulan naktumanin di ingrata nga amo. Awanan. Sige, baliwan tan tumanan tag sarita lable. Agsubli ka nga rodan ije mansyon. Sige nga rin panyang. Patuloy akong. Angam, dumagasak pa'y gayam ije balay damal yung tanalipatak pa'y tay may sa apanyok ijay. Ay, ada nga tanimal yung ije balay da. Simragsama titi trabaho na ita. Ay,
Gayam. Saan nagayam a day of ita? Sige nga raw, maminsan taon. Agsubli aklangan iti mansyaw. Sigay, mapanakaw. Ay, nawaw. No ilakon da Madam Ariela ti Sanikwada. Kasano ngayon ni Monray? Saan da ka din nga ibingayan iti mapaglakwan da? Ay, nawaw. No si bibiyag da di Sir Luisito, sigurado asan na nga ipalubos ang malako dagiti Sanikwada. Ay, amok, no kasanaw ti panang ipatig da di Sir kadagiti napanawan na Sanikwada. Yung ita, ilako dalat na nakaslawan ng yaman na. Ay, nawaw. Talaga rupat kwarta dagiti nga kasawa. Masapaw nga damabingan ni Monray, ta anak mo da di Sir Luisito. Ay, hamalyong. Natayan day di Sir Luisito. Panagkunak, awanan tilaban ni Monray. Nang rona ita, ta pinapanawan ni Madam Ariela. Ay, nawaw. Nang runa no ni Madam Ariela tinakainaganan ti sanikuan na panawan na. Iso amaramid na malyong. Ay, nawaw. Uwan mo't kidi Anya nga ngagpaiso ti laban ni Monray ti dayta. Ngam konsensya mo't kumanan ni Madam Ariela dayta. Ay, nawaw. Anak mo't day di Sir Luisito ni Monray. Nagdamot karbangan na Ay, nawaw. Mala, sana bale. At dapat tan itinatalgad nga ima ni Monray. Datayon ati magtulong kan kwa na malyong. Uwan mo't kidi panyang. Ado tayo mo't kidi ngagtitinulong para iti dayta. Ay, nila ko yung tulman siya, Ma'am Angelay. Papanan nyo ngayon. Diyak amo ka ni Mami. Ni Mami ti agdesisyon iti dayta. Apay ay amasapol nga ilako yung tulman siya. Kat napintas mo't ditaw. Nana, awanan ti pakibiyangam iti dayta. Ay, sorry. Agdamdamag aklaan, ma'am. Tapapanak to ngayon no ilako yung daytaw. Kasaritam to ni Mami may papan iti dayta. No ikuyog na ka pa iti papanan mi, wano saan. Ngam, adayo pa yung mapasamak dayta. Taplan-planuan pa lang da Mami ti may papan iti dayta. Saan pa'y asigurado na nalabang? Kasta ka day. Sige nga raw. Basta pakaamuan dakto Doan niya ti pangneddan niya. Wag. Sige ma'am tayo nakaglaban. May samot day taman nakibiyang. Agpada da ka ni Tata Malyong. Ay, nintumat namin Mami. Di na pilpil yan talalaan na babaunan. Pasig da amin aman nakibiyang. Koan niya. Adan, Ariel? Nabiru ka mon titulbag tila kasa day di Luisito? Adyak nga rod masapulanan. Nalipatak tinang ikabila, kroko. Sa pulam anay baga. Kinalkal ko aminan amabalin a pangidulinak. Agam awan mat. Ang mga no na iwagat mo. Adyak nga rod ammo. No apay mat ngamin nga itala amalagip ko. Aglat-lati paykit din ti padlak day ta alakasa. Ngam sigurado ka kadi. Adito iti nang idulinam kadagiti papeles, Ariel. Wen, di tati nang ikabilan ni Luisito iti titulo ti Sanikuami. Sanikwata, kunam Ha? Ahawen gayam. Sanikuata. Daytoy. Daytoy Roko. Ison sa daytoy ti susi ti lakasa. Ay, iyag mo. Talo ka takon tila kasa. O sige, lukatamon Roko. Darasa. Wah, apay ngay. Awan mat dito'y ti papeles tinaga. Apay ngay, Ariel. Dito'y mat ti amok apang idoldulinan day di Luisito. Ngam awan mo't dito iti papeles sa sapsapulan ta. Wen nga rod. Pasig mat labad bado dagito'y adda dito'y lakasa. Dagiti kadaanan aparong dagito. At apay sapsapatos dito.
balat a sapatos dagitoy. Oh, Jaske. Nangidulinan na ngay nga ta. Apay nga minadi mo sinigurado ti amin, Ariela. Sakbay anatay day ti Luisito. Ko jakmat nga rod nalaglagip daytan. Kasano nga ro ditan? Kasano ang masiguradom ti amin? Basta, dakkel ti pamatik. Asyak ti nakainaganan ti kinabaknang ni Luisito. Siyak ti asawa na. Rumbang lang arod asyak ti nakainaganan ti napanawan na asa ni Kuwa. Ariela, Angam, pangsapulan ta ngayon ni ti papeles. agrobwat ka, Ariela. At napapananta. Ha? Sa dino? Ijay City Hall. Ijay Registry of Deeds and Assessor's Office. Intakitang ti papeles ijay. Ha? O sige nga rod. Mabitlaang tagrobuatak. Agawa Mariela. Di ka nagpapintas. Sana mabalin nga itantanta da ito eh. Wen, mabitlaang ka di. Sana ka makaruar dito'y balay asaan anapintas. Iso nga urayan naklabiitan, Roko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanalabang, sa dino ti napananda, mami? Ay, jak amu mamanjiray. Sandamot ngayon baga no sa dino ti papananda. Napananda nga tamanan? Nagkuyog damot kini Sir Rukaw. Nagdardaras damot arimwar. Sapay agkaywara ti alikaman iti siledda. Noon, isimpakto no madamdama dagijay, ma'am. Si kakaditi nang kalkal ka dagijay, nana? Ay, saan mo't Ni mamim tinangkalkal ka dagijay. Jak amu ata kaslada sapsapulen da itay. Kaslada mapukpukaw asapsapulen da. Kalpasan niya, nagdardaras dan arimwar, akaslada kam kamaten da. Anya? Jak met nagdamdamagan tamabuting at amabugkawan, ma'am. Ala, ingka nga rod agisimpan iti siled ni mami. Kalpasan na, iseram ti siled na, taamang ano da mapukaw ijay. Sa bagay, no adaman bilang mapukaw, sikat ti mapabasol, kasi kalaang mat ti sumsumrot iti siled da. Ay, saan ko nga ugali ti makibibiyang iti saan ko ako kwa, ma'am Anjiray. Ala, ingka nga rod agisimpan iti siled ni mami. Wun, ma'am! Mami, nagapan nyo? Nagapan nyo, kunak. Kanapay kasta ti Jaryo asim mangpat. Ada ka di problema? Napan ko sinuknalan ti papeles dagiti sanikwak. Kat, kumusta, mami? Ada problema, Angeli. Ha? Ano ti problema? Saan pa'y matgayam asyak tinakainaganan ti sanikwaday di Luisito? Anya? Nagtalakak matlakit din, asyak tinainagan kadagijay. Ngam ni pa'y matlagayam Luisito, tinakanagan kadagijay. Anya? Agam, nalakalaan dayta, iha? Nalakala nga iremedyo dayta. Mami. Adda ni Roko amang tulong kanyak iti dayta. Nagyawak anang ikaw. Saan ka no ani Madam Ariela tinakanagan iti saniko anapanawan day asawa na? Ti kanupay la na kay nga asawa na ti akinagan iti papilays. Ay, Ay, ni Panyang. Ay, apay nga ta. Hilaw! Hello, lovely. Inton bigat. Umay ka dito ayan ni Sir Samuel, Ikapay lang ti magbantay kan kwa na. Adda pa panak. Kan nakapakada ti therapist na. Ha? Ay, wala. Apag-isaw. Day off ko intong bigat, Panyang. Sige nga, Rod, lovely. Ay, mabit lang, Panyang. Adamanin nasagap ko, adamang. Anya damang.
May papanitisan ni ko ana panawan day di asawa ni Madam Ariela. Ay na, saan ka noan ni Madam Ariela tinainagan iti papilay Sa cellphone ti pang ipaghami ti dahil talable. Ah, Agsarita tanto no bigat. ay, sige nga lang. Okay, bye. Bye, Panyang! Agastos dayta, kunamsa. Ado nga min tirikititos iti dayta. Isa makagastos kay tidak kalagatad para iti dayta, Ariela. Anya. No may talag mo kanya. Siya kung di makama mga sikaso iti papeles. Siya gastos, kadaytan tulag pirman ti aramida. Kuyugan kan, Rocco. Sana na masapol at mabandog kalaan. Kasi kam. Siya klatan, Ariela. Sige. Makamu ka nga rod, Rocco. Awanan ba intumat dahi jay nga Antonia? Tinakaw na ti kwartak. Ayop dahi jay. Malala, bye-bye amon dayjay. Ura ag pungtot kay ti kastaunay. Sana na may subli ti kwartam. Jak maliklikan ti agpungtot. Tunggal malagip ko ti inaramid dahi jay nga Antonia. Agsakit ti ulok no maipalagip ti inaramid na. Lipatan mo dayjay kunakmet. Tikit di papeles ti sanikwata ti panunutam. Di ka matanagan. Siya kung ti makamoy ti magastos iti daytoy. Agyamanak, Rocco. Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo? Di kay basta agtalag ka ni Mang Rocco, ta saan ang mapagtalkan day di a tao? Angeli, saan akasta ni Rocco? No kayat yo, siyak ti mang tulong kada kayo? Ha, Adda amok nga sitgan ang mabalin a pagpatulungan tayo iti daytaman. manen. Inton kwan, iskam manen day tangay bagbagam. Ha? Ha, nadidigra akon, Angeli. Iso apang nga asim, saan mo nga ipasubo, ultimo ti sanikwak. Mami, Iso abay ni Rocco ti makaammo iti amin. Ta iso ti adda kwarta na ita. Iso ti makaammo iti magastos. sigurado kayo asan na kayo alokwan ni Mang Rocco? Ha, Kasano? No iso ti panginaganan na kadagiti papeles, Mami? saan na maaramid ni Rocco dayta? Di yun aam mo. Ni Mang Rocco pa iti kunayo? Saan ang mapagtalkan day at tao? Iso asyakon ti mang tulong kada kayo, Mami. Saanan ni Rocco latan? Nga, Mami, Di ka madanagan. Numatay kaminton ka ni Rocco. Si kanto timang tawid iti mapanawan mi akinabaknang. Ikarik day taken ka, Angeli. Mami, Si bibiyag kami pa'y kan ni Rocco. Isungawan pa'y lati karbengam kadagiti kinabaknang ko. Di mo pa'y mabalin nga alaan ti tawid mo. Urayam amatay kami kan ni Rocco. Samun to alaan ti tawid mo kada kami, Angeli. Ay nawaw. Kasta tinangag mo, lablay. un malyaw. Imbaga kung kinipan niyang daytaw. Ay nawaw. No kasta. Ay nawaw. Ay, adda malagip ko ah. Oh, anya dayta ang malagip mo, malyaw. Adda malagip ka ah. Anya nga ro dayta. Basta adda malagip ka ay nawaw. Saan na rumba nga mabuam? Sikrito pa'y laing day tao, ay nawaw. Sikrito may itiaw awir kwa ni Munray. Nagsaor ka matan, malyaw. No agdamag ka kanyak, ibagak amay. Awan ti ilimod ka, ngamsi ka, pasikri-sikrit ka. Ay nawaw. Maburbur siya anak nga men. Gapu iti day ta na ibagamnos biminda. Anyat pa ka burbur ka, amnay. Basta. Secret niya raw. Basta adati pa ka burbur siya kay nawaw. Abi akas jay. Kasano di jay? Ay nawaw. Sino nga ron niya? Sino ti ay nawaw? Basta. Basta. Naguguluhan talaga ako. Ay nawaw.
Pusta ti plantasyon, Cleopatra. Ay nako, Saruko. Dadakalan, dagiti ka barbaro amula. Pwede na namang maapit yun. Kasta ka, Ay oo, malaking pera na naman no kaskasan no? wen, Cleopatra. Umat-ado ti customer. Isama sapol mat nga rod nga umado ti mula tayo. Ay oo dapat lang Saruko. Eh paano yan? Dapat lumaki din ang sahod ko Wen, di ka madanagan, Cleopatra. Talaga nga ingatok mo ti sweldo. Ay oo kasi marami ang hirap at sakripisyo ko dyan. Saan na basta-basta ang trabaho ko? Buhay ko ang nakagtaya dyan. Wen, amok day ta, Cleopatra. Di ka madanagan. To talaga nayunak mat ti umentum kanya. Agyamanak sa roko. Okay nga ron. Itulod na ko ni Jepatad, Cleopatra. Tagsubli ako ni Mansion. O sige, mabitlaang. Tatawagin ko ang kabalyo ko sa roko. Anaya, apay na umay ka matsag paminsan ijibar. Ha? Ado ti mang sapsapol kan ka customer, friend. Anya? Apay, awan ka diti uray basit la awayam nga umay agkanta ijay. Uray mamidwawan no mamitlo lang iti makalawas. Iranam ti umay no tay awan trabaho mi ti kabigatan na. Ay na, kasla nalipatang paikit din ti agkanta, Flora. Imposible mat daytan na. Alakit din, friend. Uray sagpaminsalaan. Damdamagan na kangamin ni boss kanya. Ay na, kasla maikaw ako nga agkanta. Nabayagan ajak na usar ti boses ko. O di usaram manan. Ay na, da kayo latan. Ado nga ron timang sapsapol kan ka. Kan uray ni Monray. Pandan mo kwa. Alabay tainton adwa yami kini Monray. Umay kamin to adwa ijay bar. Promise Wen, promise day ta, Flora. Ay nawaw, manipod nagtrabaho ti anak ko, Flora. Kasla awanan, isem na ngagkanta. Impamay sana matang atensyon na iti trabaho na ay nawaw. Talaga nga ron napatagan kan kwa na ti trabaho na no kasta tatamalyong. Uwan nga rod ay nawaw. Ni Monray ati kayat naman ng tiagtrabaho ijay bar. Ngam saan mat amabalin, kapo iti operasyon na. Saan amabalin niya agkanta iti napaot ni Monray, tamapiktaran ti karabukob na, ay nawaw. Pang may siya, wenno duwala akanta itan. Ay, kasta nga ron timbaga ni Anaya tata. Sakla ko manangam, ay nawaw. Saan tay ay wanak ti boses ko, balasang ko. Ha? Iresi-reserba. Tama nga no adan to tinapimpinta sa pagkantaak. Wen Flora, day tay sumikat. Wen no lumatakak to iti hustaw. Ay nawaw. Unique nga min ti boses ko, balasang ka. Nagpintas. Ay nawaw. Espesyal ko naman. O anya, Cleopatra. Nagatang ka di amin na produkto tayo? Na-dispose mo amin? Ay oo, sa roko. Talaga mapagtalkan. Kaya mapangnamnaman ka, Cleopatra. Saludo ka talaga kanta. Ay, agyamanak sa roko. Pero, Oh, pero anya? may problema kasi sa roko. Anya day ta, Cleopatra? Inutang nila yung mga droga. Inutang nilang lahat, sir. Anya? Di mat imbagak asaan ang mabalinti utang, Cleopatra. Oo, pero wala akong nagawa sa roko. Nakuha na nila. Anya? Hindi bale. Mapagtalkan naman yung mga customer ko. Saan ang mabalin nga utangan dati produkto tayo, Cleopatra? Sa roko. Inutang na nila. Wala
na akong magagawa? Kaano nga rod nga agbayad ta? Hindi naman matatagalan yun, Sir Rocco. Sigurado mlaan. Taado ti sana mapagtalkan a buyer itan, Cleopatra. Sapay dakkel agat hat ti mapaglakwan iti dayjay. Impautang mo amin? Isa lang kasi na tao yun, Sir Rocco. Anya? Pero huwag kang mag-alala. Mababayaran yun. Rumbang la. Ta saan nga asi-asi agatad ti bayad dayjay? Sir Rocco? Si kati pagbayad at no saan da makabayad, Cleopatra. Ano? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Grabe pala talaga si Sir Rocco. Grabe ang kinamukhang pera niya. Minsan lang ako nagpautang. Grabe pala. Mukhang pera talaga. Hoy! Mukhang pera! Ay, nako! Ano ka ba naman, baliko? Oo, nayakigtot daytan, Cleopatra. Nako! Naunag sa ngamin ti pampanunutan. Anya pampanunutan maya? Wala kang pakialam sa akin. Ha? Panawan na ditoy. Kasalungawan pakibiyanga. Asawa kan to. Ang kapal talaga ng mukha mo. Hindi kita pagan-ano. Anya? Ulitin man timbagam, Cleopatra. Ay, naku! Huwag mo nga ron palakihin ang mga mata mo, Heh, makaliplipat ka man ng Cleopatra. Paliko! Di nagpangnamnamain ni Tiawan. Heh, kapailak ti pumatay, Cleopatra. Ha? Adon tinapatay ka, tapno mom. Heh, Ano? mom, numano tinapatay ka. Manaw, kunam. Mano? Ay, saan ko ang mabilang? Ano? Iso di nakpadpadasan, Cleopatra. Ulitan. Adon tinapatpatay ka. Heh, yakayat ti maluklugaw. Nawatam! Ay, oo, paliko. Siya lang ti pakiasawam. Ha? Ay, oo, Wen. Ay, sige, papasok na ako sa kwarto ko. Napabutngan sa tiluka. Namating iti imbagak kinkwana. Suray, Cleopatra. No kasapulan abutbutngan ka. Aramidan. Tapno saan ka lang nga mapukaw iti biyagkaw. Payakas ta tilang asimang tal, Sir Rokaw. Ada ka di parikaw, Sir. Yalan na kitinalamiis adano. Ayun, Sir. Ang ada ka di parikaw, Sir Rokaw. Ang mga no ada may tulong ka. Anya ti parikot, Sir. Nagapa kayo kaday kini Madam Ariela. Anya ti nagapaan niyaw. May papan ka di manen iti kwarta. Ikan sumanao. Mapan kakit din iti pangibabaunakken ka. Ha? Ayun, Sir Rokaw. Kumusta ti pagna ni Mang Rocco, Mami? Jakam mo. Aglaladot asim mangpet. Anya? Addan sa parikot. Damagan nyo tapno mo yung aramidan nyo. Jak nga rod makasarita iti nasayaat. Mabutengak. Amangan noong tanak. Kaya't kumati makitinulong, Mami. Ha? No manugot kayo, makitinulong ak amang ornos iti papeles ti sanikwata yo. Mapana kita amok nga attorney. Inak agdamag no anya ti rumbang ama aramid. Ha? Sige. Makamu ka, iha. Agdamag kalata. Ngam ni Rocco ti makaamu amang ipagna iti dayta. Papanandaya, Ma'am Angelay. Basta kuyogan na, tanay baglang ada para bitbit ti bag ko. Papananda nga raw, Ma'am Angelay. Mapantay ti ayan ni attorney. Anyat ko ang taigay nga. Adala mapan ko damagan. May papantay ti sani ko anapanawan day di Tito Luisito.
Kasta ka day. Ang aguray ka, Ma'am Angela. Apay at ito ti awag mo itisigod nga asawa ni Madam Ariela. Saan mo ka di nga ama? Talaga ka di akasta ti kinataom, nanalabang? Ha? O siyosera ka talaga? Sigamit, Ma'am Angela. Saan mo da? Saan man natila damdamagam? Mabalin? Eh, sorry, Ma'am. No adda pa pananta aguli magkalaang. Saan atila damdamagam? Ay, no sabali aklaang. Nabayagan a pinapanaw ka. Ay, nawaw. Mapanin tituglip ka. Namadapay mo't lumaw-awag. Di mo't kayang lablay. Ay, nawaw. Hello, lablay. Ay, pangimawag ka. Hello, Malyaw! Maturog kan aya. Wan ko mga round. Mapanin tituglip ka. Ay, namimawag ka mat, lablay. Apay, aya, hanyat ibagam. Ay na, urahin na ka maturaw. Kanak pa ngamin ang makaturog, Malyaw. Awan makainistorya. Ang gidan nandun na maturog na madamdama. Maturog tamasapa tamanan iti trabaho tan no bigat. Ay, nawaw. Ay mabita ang Malyaw. Agtarsarita tapay. Ay, nawaw. Rabiin, lablay. Ay, adot ipadamag ko kun ka, Malyaw. Apay, ada ka di ka barbaro adamag, lablay. Ay, nawaw. Ado isungarod ako na nga istorya tapay. Ay, nawaw. Anya nga iti ka barbaro kay padamag, maw. Ala, agawa am tag-istorya. Ay, nawaw. Ay na, kasag tugla pa man Malyaw. Ha? Ay, nawaw. Inton bigat santa na rabi ay. Ay, nawaw. Bitinun nagmad, lablay. Anya di taya. Ibagamon, Ay, inton bigatan ta nalawlawag. Ay, Ay, nawaw. Ay, nasa papay. Madamdama ka pa yung maturog, lablay. Ay, ang kita tantulasan no bigat. Imot awan trabahong no bigat. Ha? Ay, nawaw. Isikamat. Ipabigat mo pa ilaeng mait. Ay, nawaw. May mayat kaming tag-istorya. No makikita mo personal ti kasalita. Ha? Tinay, ang kita tanto no bigat ay. Bye, good night. Lablay! Mabit lang! Lablay! Hilaw! Hilaw! Ay, nawaw. Talagang inidip nan. Heh! Loka na dyan, Lablay, Linukag na. Kalpasan na. Bitinunakbat lang around. Sayang. Jak na amuan ti baro at damag, Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ay, panyang, umayak, Ay, ne, sumra ka, Malyong. Ay, nawaw. Agyaman, Ay, nawaw. Kasinsina milaeng kinilablay. Nagkita kayo? Wen, iso ngayon mayat. Tomay ko damagan no nagsarita kayon. Apay, aya. Ay, nawaw. Ado tinistorya na kanya. Ne, may papanitan niya. May papan-a kadagiti sigod nga amo ta. Ay, nawaw. Anya, Ay, nawaw. Tangay close tamay. Okay lang mat siguro pagsaritaan ta dagiti sigod nga amo ta niya. apay. Anyat imbaga nilablikan ka, aya. Kwapan yang. Maipapanday to'y itisan ni kwa na panawan day di Sir Luisito. Ay, nawaw. Anya, Kasla, pagrikrikyaran da ka na, dagiti papapilas. Yang para itisan ni kwa na panawan day di Sir. amok daytan, Malyong. Anya, ay, nawaw. Naibagan nilablikan niya ti may papan iti dayta. Ay, nawaw. Talaga rumwarla tati kinarupat kwarta dagiti ataluan niya. Ay na, kasla di ka pala na irwam kadakwada. Sigo din akas jayda, saan aya? Wan matki di ay, nawaw. Kwarta ti pagapaan da, ti pagiinnagawan da. Uwan nga raw. Kita imot lang agpaiso teramid dagiti atatawan niya, ay, nawaw. Kwarta nga may ti kapatgan kadakwada. Kwarta laeng ti pagtataod ti ragsak da. Ay, nawaw. Sana kas kada tayo maligrigat. Ano makapangantayon iti 3 times a day. Naragsak tayo na, ay, nawaw. Nang runa, no, kwa. No, makikita tayo, tay. Ay,
nawaw. Ape, adi mo ituloy ngay. No, kadwa tayo tay. Inspirasyon tayo itibiyag. Ay, nawaw. Kas kumakanya. Kadwak ti anak ko. Wayne, kadwak ti anak ko nga inspirasyon ko itibiyag. Ay, nawaw. Ay, katuan dahi ti kapatkan, ti pamilya, malyong. Ay, katuan pamilya. Kan. Na! Ay, nawawaya. Si talaga. Ala, umay ka man kit di tatulungan na kamang dikos ka ni Sir Samuel. Aldawan, ituloy tanto tagsarita no madamdama. Ay, nawawa. Ay, unayin ayan, nagpintas ni Panyang. Ay, hindi pagpagakot. Siya pa'y dandanin na igalising titilak. Ay, naimbag lagi din at nalapdak. Cleopatra, may asawa to ba? Imawag ni Rukaw, akana ka. Bakit daw? Sabtem ka na iti ilay. Bakit nga raw? Ay, diyak ang buwa. Si Kaki di ko matirumbaga pagdamagak. Ay naku, baka maniningil na yun. Apay, adda utang mo kinkwana. Ay wala. Yung collection ang ibig kong sabihin. Ha? Wala akong may bibigay na collection. Koleksyon te? Collection ng tinda ko, Manwaya. Adamit kwartak dita. Bulodong pailaan nga. Kaya naman pala, awan pa'y irimrimit mo sa akin. Ha? Tailamlamang mo gayam ang pera mo. Nak maitalag ti kwartakin ka. Amangan no itaray mo. Ganyan kakiti, Wala kang tiwala sa akin. Hindi sa ganon. Manwaya, ti kasapulam a kwarta. Ay dakkel agatad, Malaking pera ang kailangan ko. Manungaraw. Ay nako! Huwag mo nang tanungin. Hindi rin kasya ang pera mo. Anya? Barya lang ni Sir Rocco ang pera mo. Ha? Awagan mo nga si Sir Rocco. Sabihin mo na may sakit ako. Na. Anyan ibagak asakit mo nga. Ibagak kaday, ganda kanser mo. Ay basta, kahit ano na ay bahala ka na, baliko. Basta ayaw ko munang magpakita kay Sir Rocco. Kasi natatakot ako. Sige. Siya ako, ti makambaw, itikana ka. Di ka madalaga. Malakas ako kay Rukaw. May sala sa okin ko na. Uli kag kunana adago sa'y. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kat, kumusta ang tiilaklakad mo, Rocco? Narikot, Ariel. Anya, At duwari kititos ti kasapulan. Nagastos pa anya. Kan maysa, sikat isapulan da, na sikat asawa da di Luisito. Ha, Kuyugan kan tulangan, Ariela. Dakdakkel ti karba nga mamangipag na iti papeles. Ngam siyak. Tasik ang arot ti asawa da di Luisito. sige nga Rod. Aguyog tanto ang mga sikaso iti dayta. Suiti pa. Malas. Ay, asino ti malas nga, Ma'am Angela? Ay, siya kaday. Wan siguro, Ha? Apay, ayak. Awan nga rin tiyam amok ng attorney. Ayan na kanungay, ma'am. At damat gaya man iti abroad. Nabayag ka nun ijay. Anya, apay, isulaang ayat ti attorney dito'y Pilipinas. Nagado nga attorney, ma'am. Dayjay laang nga rin tiyam amokan gayam ko. Naimbag dayjay ta medyo close kami. Ay, problema talaga. At dan samanan ka barbaro ang parikot ni mami no kaskasano.
Anya ti problema, Ma'am Angelay. Ibagam bareng makatulong Mabalin ka din na nalabang. Di kan da mag-adama. Tauray anyat ar-aramidam. Awan to apulos ti maitulong mo iti daytoy. Ha, babaunan ka laan. Anya ko mati maitulong mo. Isa mabalin ka di. Di mo dagdagan ti sakit ti ulok. Aguli magkalaktan di ta. Ay, wan, Ma'am Angelay. Ay, anya. Talaga sa bali ti ugali dagito nga amaw. Ang papada da man nagtagibasay. Tagibasitin na nagiti babaunan nakasta kamay. Ni, tatang. Nagsapa mo ti panaggalusyon. Kuwen. Ay, nawaw. Ay, tanda pa panak no madamdama. Ay, nawaw. Nakaluto akon. Mangan kan tulat kan wine. Madamdama akton amangan. Ay, nawaw. Naggatas kan nagtinapay akong tatang. Ay. Da kayong tulatan timangan. Sige. Nakuret ay sardeng kuman pa ibiit. Ay, nawaw. Apay ngay anak kao. Isungarod as sinapak tinaglutaw. Ay, nawaw. Tapno makapangan kapay. Sakpay amapan kag trabaho. Ay, nawaw. Agdardarasak tatang. Tada event ita ije plaza. Kat sigurado at traffic manan. Malanga raw danak kao. Ay, nawaw. Agan anad kaya ti irurwar mo Ni Apo Diyos ti kumuyog ken ka anak kao. Ay, nawaw. Agyaman nagtatang. O sige, patuluyak nga rodan. Okay, good luck anak kao. Ay, mapanak man gayam iti silid ni Monray. Ay, nawaw. Kita man ti kabinit na no. Ay, talaga anak katulbad. Tinulbakan na gayam to'y kabinit na. Ay, nawaw. At ako makita Angam, saan abalain? Urayik laing nagsubli dito'y balay. Ta isuntok, ti pagdamag at iti dayjay. At tamat kayam ti pagsayaatan ti kada ni labli di mansyon. Taadta para ibagay ti mapaspasamak ti jay. Ay, nawaw. Di pa niyang tinangibaon kinilabli jay kay. Angam no maminsan, maburbur siya anak met kinipanyang. Adaw, dagiti aramidan na pakaburbur siya kay nawaw. Angam no agdamag at kinkwana. Di na ba't sumpata na naimbag dagiti damdamag at kinkwana ay nawaw. Grabe nga men, di pa nangisakit na kinimon rin awawer ka. Sakit di ko maatad at damang isakit. When numang taripato kinimon rin. Ngamisong mati makakaanta no kwa. Isupay ka ti mangising-singasi nga pagadalan minimon rin. Pilpilitan na kiday na inawaw. Ngam, baybayak man langay. Danalabay, talaga akailiw nan ti maadan iti anak. Awan ngamin anak na kahit ay nawaw. Naimbag tulado. No, makiasawan to. Kunak ko ma. Barang makaisang but iti uray maisa. Winudwa nga anak. Ay, nawaw. Tilalablabidak ba? Hanaya anak ka. Nakaturturog ka kaday na nawaw. Saan pa'y tatang? Nasapa pa'y mat? Apay, aday bagayo? Kwajay. Ay, nawaw. Adala ko madamagikin ka, anak ko. Anya day tatang? Nukas pangarigan ta. Kwa. Ay, nawaw. Kasla. Mabainak mahit amang ibaga. Ay, nawaw. Anya day taaya? Ibagayon at tatang. Kwarta ka diti kasapulan niya? Ay, isaan ay nawaw. Anda kwartak si kamit. Oray kaskasanaw. Sa anak ama pukawan iti kwarta anak ko. Tawan mo't paggastosak. Di mo mo't ngamin kaya't naggastosak anak ko ay nawaw. Anya nga rod ti kunayo nga ibagayo? Kwa, jay. Adala ko madamagay. No, okay lang kan ka anak ko ay nawaw. Okay, ti. Anya, tatang? No, okay lang kan ka
No, agkursunada akmanen iti sabali. Agkursunada kayo iti. Iti. Ay, kwa. At na kami nakita ka sapatos ijemol ide kalman na nakaw. Kat damagag kumakin ka, numabalin niya agusara kiti kasjaya, inawaw. Ha? Nay, anyat isimam ngay anak ka, ay nawaw. Sigurado kayo sapatos ti bagbagayo akursunada yo, tatang. Wen met anak ka. Wen. Kursunadak agatangin dayay. Kasla kwa ngay, kasla pang bagits mate. Iso adamagit kumakin ka no maibagay kanyag tag sapatos iti kasjay ay nawaw. Ay nang, palpalusot kayo, tatang. Ha? Mabasak kadagit ang tayo. Ay nawaw. Isaan man ha? Sapatos at talaga di ibagbagak ang kursunadak agatangay. Ay nawaw. Ay Diyos kay. Ay tandaniman na igalisang titilakaw na inawaw ha. Diyos ko aya. Rumwara, Ariana. Oh, papanamro ko. Kunak man no rumwarta ita. Itantan tapay lang ti pagnata. Tanda na pataga papana. Ha? Sa dino? Inakitaan tinagatang ko adagay si San Berti. Inakumusta. O sige, mapan ka laeng. Sanak asumurot tamabanugak amagna. Apay, anyat imulat ti ulitag mo ijay. Natnatang samot lang. Masapul pa'y laaya amapan ka. Una, tanda na patag na ibagak iti ulitag ko. O sige nga Rod, di ka agbaybayag ha? Orayan ka, Rock. Ma'am Angelay, mabalinti agswil daw. Sana siya ti pangibagam iti dayta ni Mami. Adda nga ta kwarta na aya. Kat punanamot ang naiskam amin na kwarta na. Damagam kan kwa na Sana siya ti pagdamagam, tawan bibiyang ko iti sweldom, nanalabang. Noong tanak ngay. Saan? Basta kasaritam iti nasayaat. Sige nga raw, Ma'am Angelay. 2 bulan nga minan adiyo inted ti swil daw. Hasta la ka na ayunan. Dilay aka na ayon ti swil daw. Nagipaon kayo. Agsasaruno. Paon itoy, baon ijay. Angam no swil daw, agparigat kayo matamang tay. Ay, anyan. Ni Mami nga ron ti kasaritam, saan asyak? Ay, wag. Sige nga raw, Ma'am Angelay. Madam Ariela, agsweldo ako ma. Tanay 2 bulanan adiyo inted ti swil daw. Awan pa'y kwarta. Anya, kasano ak nga roden ngay, madam? Ano sampay ti aguray? Ay, anya matang. Kasanon ngay no saan alibre ti kanal. Dinaulserak ko man, taawan igatang ko iti kanal. Awan pa'y kwarta kunakmet. Yuray mon. Inton umay abulanan ti panagsuweldom. Ay, unay matang. Di kay pa'y maasyan kanyak mat, madam. Di ka ka di makaaawat. Awan pa'y ngarod kwarta. Nagaduan negosyo yaw, imposible ang awan kwartayaw. Ha? Pudno ana iskam ti kwartayaw, ngam adda pa'y matlatabirok ti negosyo yaw. Imutan daksamal. Agtal na ka. Awan bibiyang mo kadagiti negosyo. Kunayumat nga may ngawan kwartayaw kat nagadumat ang negosyo yaw. Imposible Urayam amalako dagiti sanikwa. Taigulpik to nga ited ti sweldom. Uray pagtriplyak pa'y no kayat mo. Kanon to pa'y amakalako kayo ngay, nagbayagan ngay. Utangak pa'y laeng ti sweldom. Anya, ay saus at ayamat amaw nga umutang iti babaunan na, madam. Adda! Siyak nga rod dayta. Padasak mat ti umutang iti marigrigat akasken ka. Tapno saan laada kayo amarigrigat ti umut-utang kada kami a rich people. Ha? Sige! Panawan nak dito yan ta iridap ko.
I'm sleepy. Sige, madam. Ay, grabe talaga. Idaw na launay tikas kanyak amarigrigat lang. Ay, grabe matlita, Madam Ariela. Rich people ka now. Ngam di namit nga rod maitad tinagbasit aswil daw. Ay, grabe! Ay nawaw. Kasta agmat ide, lovely. Ay nawaw. Kanayon ang madiliti swildok idi kadakwada. Apay nga rod nagkatawa ka ngay. Ha? Maragsakan kan samot asan ama itad tiswildok malyaw. Ha? Ay isan mo't si kamat lovely. Ay nawaw. Sa balay, ti pakakatawaak. Ti istoryam nga imbaga ni Madam Ariela. Ti imbaga na a rich people da. Ay nawaw. Ay na, kasta nga rod timbaga na malyaw. Rich people ka nang, ngam di namit nga rod maitad tiswildaw. Inutang naman. Kasjay, ti kinaagraraman da dya Madam Ariela, lovely. Italaang mata nakaraman iti napita sa panagbiag da dya kay. Ha? Saan asigod abak nang? Diyak kaya't nagsaaw ay nawaw. Ang damag kang tulaangan kinipan niyang lablay. Aday ka ka manan si Kamalyaw. Bitinunak manan ako na. Kanayon lakas tatar aramidaw. May mayat no ni Panyang ti pagdamagam. Nalalay nga ang istorya ni Panyang ay nawaw. Panyang, binaunak ni Sir Dominador ay nawaw. Sa dino malyam. Ijay organic farm Inak kano mangala itinatnating kan protas. Para kano ijay restaurant ay nawaw. Kasta aya. Sumurot ka? Ay, saanan. Ay, Anyat aramidak ijay ingay. tapno makita mo dahil a farm nagpintas man si ka. Pasid nga organic timulay ijay ay nawaw. Ay, hinton maminsanan. Amumot nga dabang pantaya ka pasyente. Wen nga rod, palasang ka ngagpaisaw. Ngam adumot ti saw-sawir mo ay nawaw. Sana bale. Okay lang dayta malyaw. Awan problema. Kaano ti pa nagsublime? Makitan to no kasanaw. Inton bigat matla siguro, Panyang. Ay nawaw. Ang damat lugan niya arkilain ni Sir Dominador. Kapangilugan nagkadagitin natin. Nala, aganad kayo nga rod iti pa nagbiyahe yo malyaw. Wen Panyang, agyaman ay nawaw. Sorry, Sir Rocco. Naladaw ako. Hala, agtugaw kan, Cleopatra. Apa atong galawagan kagat naka-off the cellphone mo? Kwa kasi. Wala akong signal, Sir Rocco. Ay, pasensya na. Ket, kumusta ti mutang nga bayar, Cleopatra? Ay, next week ka, no, Sir Rocco? Ano? Kasta man ang tiimbagam ide. Next week tiimbagam ide pa nagbayad da. Anya dahil daw itan? Iyon naman ang sabi niya kasi, Sir Rocco. Saan ang mabalinti kasta, Cleopatra? Di mo yalang-alang ti may papaniti na itampanan. Tadak kalagat tatay jay. Singir ba? Kanayon ko naman na singsingiran, Sir Rocco. No kanayon asingir, apay nga rodasan nagbayad. Strict pom ngamin at akiti bayar mo. Nalukay kan sa gamin unay, Cleopatra. Sir, sorry. Ginagawa ko naman lahat ang kabailan ko para makasingil lang ako. Pero wala pa talaga silang pera. No kasapula na blackmail ang tapno ang bayad, aramidam. Ha? Sige, Sir Rocco. Ay, huwag kang mag-alala. Gawin ko lahat ng makakaya ko. Tapno makasingira lamang. Buisit ti kastoy. Cleopatra, ikan kay ti makalawas apawayway mo. Ulitan. Dakkalagatan tayo jay, iso adi mo yalang-alang asingirin. Nawatam! Oo, Sir Rocco. Sige, Ano ba naman yan? Ngayon lang naman ako magpalya Ganyan pala si Sir Rocco. Ang dami ko nang naitulong sa kanya. Halos hindi na mabilang.
Pero sa isang pagkakamali ko lang, grabe na ang galit niya. Ha? Grabe naman. Ay, mabisin pa naman ako. Pinapunta niya ako dito sa restaurant. Pero hindi naman siya nag-order ng pagkain ko. Ano ba naman niya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, awan ti gayam kong abogado. Nabayag-gayam man nga da iti abron. Anya. Kaano nga asikaso nyo ti may papan iti papeles ti sanikwayo? Di yun itantan pa'y, tapno malpasan ti amin. Tapno maipanaganan kada kayo ti titulo ti sanikwayo. Saan mo't nga ro da masangon ni Rocco? Taada pa ka kumikuman na. Datayan at ti mga sikaso, no saan na amasango, mami? Anya. O sige, damagag to kan ni Rocco. No? Okay lang kan ko na adatalatan ti mga sikaso. Iti dayjay. Saanan anas kan adamagan nyo pailakan kwa na? No ar-arigan, awan bibiyang na iti dayta. Adat ni Cleopatra. Nabiit ka mag itinapanam, Cleopatra. Nabiit ka mag itinapanam ko lang. Ikaw na ang bahala sa kabalyo ko, bali ko. Kumusta tinapanam? Pagod ako? Patrip ako? Ah, Wala ako sa mood. Gutom pa nga ako eh. Kulang kasi kinain ko. Huwag mo ako kausapin. Masama ang pakiramdam ko. Nita, nagsimple ti sa lutsod ka. Agkakanat ti isong-sungbat na. Ha! No saan ko lang ay ayatin day ta babae. Sinipat-sipat ka. Ano sampay laang nga ron timang kuyog kanyak, Angeli? Sa anak ang makamaneho. Ha? Taapay, mami. Awan ganas ko nga agmaneho. Ang mga numaidong parko ti kotse, numalagip ko ti inaramid dayjay nga Antonia. Huh! Ayop dayjay a babae. Jak malipatan ti panang loko na kanyak. Mami, Si kantumot ngamin, Angeli. At damot basol mo itiraytoy. Impasubunak. sorry ka din, mami. Tsak mat nga rod ni namnama akas jay ti aramid dagi jay nga agina. No saan agapukan ka? Saan ko kumaan na mo dagi jay ama na nga lilao? Sorry, mami. Agpada ta biktima iti daytoy. Siyak laeng tinabiktima, tasyak tinaawanan iti kwarta. Ha? At daaya na pukaw kan katawan mo. Ala, pakawanan na kon, mami. Tsak mat inggagara ti amin. Tsak mat nagayat ang tinapalabas. Ay na, kasla mabagtitak. Numalagip ko tinapukaw a kwartak. Kasla kayat ko titumong pa, Angeli. Sige, mabit lang tagpalasak, mami. Di mat kunayo arumar tayo. Mabit lang tagabuatak. Kuyugan kayo. Imanehuan kayo, mami. Thank you. Thank you. Anaya? Oh, makita? Di ato tinailiwan iti boses mo. Ay na, kasla maikaw ak ngagkanta manen, Flora. Kasla ak agdadamo iti panagrik na. Ay na, panagrik nam laang dayta. Ngam gagangay na, tanabayagasan ka nagkankanta. Ngam okay latta. Awan tinagbali oh. Napintas latta ti boses mo. Thank you, Latan.
Mangisagana ka pa iti kantam ha. Nabitin dagiti customer iti kantam. Nayunam tupay, friend. Panyang, in-ino tayo ti panagimbag ni Sir Samuel anya ay nawaw. Awan nga rod malyong. At damat kit dinagnaan ti panagpapaagas na Wen nga raw ay nawaw. Uun gayam. Atoy ay nawaw. Apay day ta akwarta, malyong. Tulong kumatkin ka Amok nga adaw ti pagkaskastusa may nawaw. May saan ti panang paagas mo kin ni Sir Samuel ay nawaw. Ay na, adda pagpatpatulongak iti dayta, malyong. Asinaw ay nawaw. Ado ti ahensya ti gobyerno ang mabalin ko pagpatulungan. Ay na, Panyang. Naganos ka talaga, Panyang. Oray saan mo akab-kabagya? Tultulungan. Ay, no asino dagiti agkasapulan iti tulong, isuda at itulungan tayo. Kan may saan matla dagiti baknang ti makatulong? Oray da tayo ang marigrikat. Kabailan tayo mo ti tumulong no kayat tayo, saan aya? Uwan matkidi ay nawaw. Nagmayat to pa'y tirik na no makatulong kay ti pada mataaw ay nawaw. Tay kunada nga roden. May mayat ka na tay tumultulong ngam tay matultulungan. Pudno day tamalyong. Angem, kas makita kahit siming putay ni Sir Samuel. Oray saan pa'y anay ti panagimbag na. Makitan ti kinasingpet na ay nawaw. Wen nga ron malyong. Kan pasaray agsangit pa'y no dadtuma. Rumbang lang agsingsingpetan. Tanakadalit kat nga rodan. Naamiris nan ikinalastog na idi si bibiyag pa'y. Ay idi na pigsapay ko na kuma. Ay nawaw. Ay, papanan na nga no saan nakasta. At damat karbangan na amang ilintag kadagiti nagkurangan na idi na pigsapay. Saan tapay nagsisigurado, Panyang? Anyat amaw, amangan no inton na imbagan ka, lumastog tumanay na inawaw. Siyempre, saan ang makabail ita? Iso akapilitan nagsingsing pa Amangan no, mabain laay nga inawaw. Saan mo't siguro akasta? Ay kat paliiwan ta Panyang ay nawaw. Para makitan to, no na imbaganan. Nupod no ang nagbalbaliwan. Ngam no agtuso-tuson tumanay, ay nawaw. Tas wulkaw na nawaw. Anya? Ay nawaw, ay saan ka di? Jokon le, Panyang, si Kamay, rapak ko laeng ka di. Ay kwa, ar-ar ko sila tigiwat ko di dyan. Ay nawaw. Adda akong Panyang. Ay, nasaya at matlablay. Ala, sumrag ka, tarumwarak matan. Inururay ka laang asumangpay. Papa naman aya Panyang. At dalamapan ko asikaswan. Anya launay ayat imapan mo as asikasol, Panyang. Malaking kakatmanganan, tamangan mo saan ka pa'y anangan. Ay sige nga raw, tanay mabisinak. Inyabot ko tibisin ko dito. Sige, tarumwarak matan. Si kapay lati makaamukan ni Sir Samuel. Mangan ka, Sir Samuel? No di ka mangan, sakti mangan at mabisbisinak. Ang kape ka, Sir. Buyaan nak nga rod amangan. Ipapas ko ti mangan ditaw. Talimitado ti makan iti mansyaw. Imot na yakapsat mo. Siguro, kasi mo ti ugalim idi napigsa kapayan niya. Puliyo siguro tinauyungan niya. Iso siguro anaatake ka, tanauyong ka iday. Unget ka siguro nga unget idian niya. Basta awak nga rod kinipan niyang, taapay at tinulungan na ka. Kat saan na ka matakap-kapin anaw. Kan, naguyong tikabsat mo. Anya?
talaga na impot ni Panyang. Saan agastadura day chay? Un nga raw, naimpod ni Panyang. Mas daawa ka talaga, no apay at tinulungan na ka. Ada ka di utang na imbaga nakam kan ka, kat agbay bayad kan ka ita. Agwingiwing ka man. Apay nga raw, atultulungan na ka. Iti anya agapaw. Sapay ka na yun abilinin na. Adak ka no ibagbagakin ni Madam Ariel at ikandam ditaw. Ay, yak mauawatan ti bagbagam, sir. Bayan nga min kay asawam, aya. Unamat ni Panyang ad asawam. Ayan na ngay, isukumakit ti mga asikaso kun ka ita. Nagsina kayon, aya. Ay, yak mauawatan ti bagbagam. Apay, di ka makasurat iti papel, sir. Tay surat mo laangan ti kayat mo nga ibaga, ah. Ay, padasa man ti surat. Makaputput ka iti bulpain. Ay, nan, padasa man ti agputput, sir. Mabait lang nga ta mga laki iti bulpain. Adto iti bulpain. Padasa man aputputan, sir. Ay, sus! Matinag man. Ay, di ka pa ilagayang makaputput ang naimbag, sir. Ala, ungap-ungapang tangiwat mo. Tapno maka-exercise. Makabalikas kan tulata. Ay, nawaw. At kakamot dito'y lablay. Wen mayaw, tabi ng tayak di Sir Samuel. Ay, naimbag man din may ka. Nadamag mo siguro ti kadak dito anya. Iso nga imbay ka. Malalala. Umay ka. Ay, nawaw. Sukunag ko maitay ni Mundre iti ayan ti trabaho na. Gamawan mat ijay. Iso nagdiretso ak dito'y Ati amok. At alitaw ay nawaw. Ngam nala daw ti text ni Panyang. At da akong itilugan niya ang turong dito'y itay nag-text ay nawaw. Kaya't ko makita day tamon ray. Ay, dayjay ti bagbaga nga awir ko. Tay anak ni Madam Ariela pinapanaw na. Wen lablay ay nawaw. Kakaasi dayjay nga awir ko. Iso atultulungan may. Ang trabaho ngamin manen, isungawan dito ay nawaw. Aya, kanong ay nga umay ditaw. Ay, kaya't ko makita. Ay kat urayam no makita may nawaw. Natair dayjay akas kanyak lablay. Natair abaraw ay nawaw. Dino dito iti opisina ti attorney mami. Iti dayjay arum, iha. Mapantay jay. Sapay ko matamadanon tatisigod nga attorney mi iti day di titom a Luisito. Okay, mami. Oh, aday tan kirog na. Ha, Oh, apay, mami. mabit laeng. Sa balimatan tinakapaskil anagan iti ayan tiridaw. Ha? Saan matan ani attorney Bartolome ti adda dita? Ha? Tinasayaat. Agdamag tayo, mami. Damagan tayo. No sa dino itanti ayan ni Attorney Bartolome. Awan mat gaya man ijay ni attorney Bartolome. Makargaya man iti opisina na. Talaga gayam anabayagan asan nyo nakita ti Attorney mami. Wen taawan mat ngamin ti pakasapulak kan kwa na idi. Italang mat amasapul kumanan ti tulong na. No kasta, mami. Asino nga nga attorney ti nagpanotaryon nyo kadagiti kasuratan ang nagpinirmaan nyo kanimang Rocco. At ang amin pakita na nagpinirmaan nyo, maipapan iti utang nyo. Tay mo ni Rocco nga attorney. Anya? Sana balit adamat kadatan ti address ni attorney Bartolome. Nalakalaeng amasarakan taday jay. Sa bagay mo't ket di mami. Ang agawid tapay.
mariknak ti banugkon. Kaya't kun ti aginana. Ay, uray siyak, mami. Nabanugak mo tangag man maneho. Ay, makabanug mo tiyag maneho. Nang runa no traffic. Makapaburyong. Uray siyak nga rod. Manipod na pukaw ti kwartak. Manipod lino ko nakdaychay nga Antonia. Kaslaawanan ti gaganay gayak. Mami. Oh, Agsamit kayo man. nasakit lang amin tinakam. Kan barukong ko. Diyak kaya't ang umato ti presyon ti darak. Iso ano mabalin? Diyak kaya't ti agpungtot. Iso nga imbes nga akong atak. Isangit ko lang ti sakit tinakam ko. Awanen ti kwartag. Inururnong ko iti mano at awan. Birok tinigosyok na ichay. Agam nagpukaw latan. Agaslawan at yaman na. Mami. Sayang pa'y dayjay akwartag. Sayang, Angeli. Ala, hostol, mami. Saan abali? Tanatiliwan dagiti ng loko kada kayo. Saan abali? Tanong malako yung dagiti sa likwayo. Adon tumanan di kwartayo. Sa bagay matkiti Wen. Numalakok ti sanikwak. Adon tumanan ti kwartak. Isa masapol ang maasikaso ti papeles ti sanikwayo. Tapno malako yun. Nasaysaya at matlaan, no maipanaganan kada kayo ti sanikwa day di Tito Luisito, nga impatawid na kada kayo. Agmamayaw akaslaman og dagiti amo kita. Agpapadad ang awan gaganay gayan na. Ni Seruka, nakasanggar iti sopa ijay salas. Madlaw anaunag ti pampanunutan na. Nimot Madam Ariela, nakayda iti sofa. Kat nakapungan iti lupo ni Seruka. Ay, saan damat nga ron abaturang. Nakamulagat damat. Nung awan agsasaak. Kat nimot Ma'am Angelay. Nakasikawin latan nga agsilsilpon ijay tirasa. Siting pretty matlatta day ta Ma'am Angelay. Ijay lamat agi ba unti paglaingan day ta. Nanalabang! Kasi ta, ayaban nak manan. Meriendaman! Mabisina! Agi ba manan. Nangag na ka di nanalabang? Ay, wan ma'am! Anya merienda ti kayat yaw. Pansayt, sandwich, adoba, wano paksay. Saan ka magilibre na bakit ka, nanalabang? Ay, anya nga rod merienda ti kayat mau ma'am. Ibagam tapno amok ti sagana. Dandan ni malpas konto'y inawak. Ay, nawaw. Adamdamalaeng, makaina na agtumanain. Mayat ti trabaho ti restaurant. Agin nawlaeng. Numalpas, sitting pretty ak manay na inawaw. Naglagan ti trabaho dito eh. Naimbaglaki din tada ni panyang abis spring kaway nawaw. Patak na marigrigat day jay. Ngam ado ti gagayim na big time. Ken, oray ti kapsat na ani Sir Dominador. Adaw ti gagayim day jay babaknang. Puro big time ti gagayim dagi jay nga kapsat. Oh, antay ta. Nalpasit ta aramiday. Ay, agpunas ako. Tayo nag-agistambay jay sango to restaurant. Ay, nawaw. Ay, oh, ayusay. Ay, nagmayat ka tag-istambay jay. Ado ti mapalabas mo no kwa. Ay, nawaw. Ado ti mabuya ijay ruwar kay. Ay, kwa. Inakaduan ni mon re ijay entrance. Aduag nga agasis ka dagiti sumrag a customer. Ay, nawaw.
tatimsal di tataksian nagsardang iti bataw. Panyang! Palyaw! Sa dino tayan ni Munray. Ay nawaw, ada di taunag. Pinagmerienda dagiti waitress. Kwa, inawagak ti kabsat ko itay. Imbakadak pailaan. Tasapsapulan manan ni uncle na. Anya, tapay ka naw, ay nawaw. Mailiw siguro Anya? Saan man niyag trabaho tayo awer ka, Panyang? Saan na bali? Agsublinto manan Ay, madanaganak ngamin. Amangan na niya ti mapasamak kin ni Sir Samuel. No saan mapatganti kayat na. Ay nawaw, sige nga raw, tulungan ka mga ayaw kini Munray. Alariel, ano sa mga sikaswan ti papeles ti sanikwa, tas ikamat ti sapulit. Dagdagkal nga minti karbangam ta asawam dahil di Luisito. Wan, Rocco. Agpakuyog akto kan ni Angeli. Tamapan kami iti opisina ni Attorney Bartolome. Anya, jay sigod nga abogado dahil di Luisito. Wan, sweetie pie. Apay atay jay pailang ti asit kam. Ni Attorney Bartolome ti makaammo iti amin a papeles ti saniko atayo, Rocco. Ngam gayim dahil di Luisito dahil jay nga ator. Saan aya? Wan, Ariela, amangan no... di ka kadi madanagan, Rocco, sweetie pie. Gayamak dayjay nga attorney. No gayam day di Luisito dayjay, gayamak mat. Ammo namat nga asawak day di Luisito. Patsak atulungan nak dayjay. Sige, makamu ka nga rod, Ariela. Kasla damang sit-sit-sit kanya. Sa dino nga tati ayan. Kumusta, Rocco? Samuel. Kumusta? Apay nga, adaka. Natay ka na sana ya. Atay wanak. Di asit ka na. Di nagpapanawan. Taumay ko singiren, di ba 20 pesos nga utang mo kanya? Utang? Awan ti utang ko kan ka, Samuel. Ata, 20 pesos. Bayadan tayo jay. Ti utang kat utang. Das kan abayadam, Rocco. Awan ti utang ko. Awan na. Adda nga ron. Adda utang mo kanyak, Rocco. Agbayad kan. Pati ti interes na. Bayadam. Ti 20 pesos nga inutang mo. Asaan mo anapay bayadan? Nagbalinan at 2 milyon na pesos. Agbayad kan, Rocco. Nagdakkel mo ti utang ko. Awan ti utang ko, kasta. Nagdakkel. Awan ti utang ko. Awan ti utang ko. Awan. Rocco, agreeing ka. Nagtagtagainap ka. Agyaman na ka. Tagtagainap lagayam. Kung naglanog pa'y sunday dyan ay tagtagainap ko. Anyat na itagtagainap mo. Apay akas laad da kabutan mo. Ariela, ni Samuel. Anyat imbagana. Ko, nagtatum ti panagkita na kanya. Nakabutbut ang tilangan. Anya. Ariela, bantayan na ka. Ang mga numay tagtagainop ko manin numadamdama. Ringan nakto, pang-aasim. Anya. Di ka rumrumbar dito silipta. Dito ka lang, Ariela. Bantayan nak amaturo. Wabulan garudan adida intintisul daw. Ay masursuro na. Anya? Kasanon nga ino adda pamilyak abibiyaga dinabi sinandan. Kunada abak nang da. Ngabdilimot tiswil daw. Ay masuro na ka talaga. Ala, Yanos mon lable. Mabitlaang Antoy, alaang pailaang daytoy. Apay deta akwarta panyang. Allowance mo pailaang Pangururayam iti sweldom.
Ha? Ay, sana eh. Diyak kaya ti makautang. Iso pa'y apang panunutik no da utang ka. Saan ko nga ipautang dayta? Itid ko. Jak pabayadan. Sana. Maibus ti kwartam Alam alalo. kit din. Ah, Inikanak ngamin jay kabagis ko iti kwartak. ay. Sigurado ka pa niyan. Ay sus, kamapainan ka. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam. Sakit di ko matagbain Takanayo nakagkid daw iti paborkan ka. Ay napan niya. Ay, nagsingpot ka talaga. Managparabor ka. Ay, nubak nang kasiguraw. Adong tinatulungan man niya. Nawan siguro ti Margriga ti lugar tayo. Nubak nang ka. Ta sigurado ang natulungan mami nila. Saan mo't lang nga iti pinansyal abanag di mabalin nga itulong tayo iti pada tayo at tao. Iso nga uray na kurapay tayo laang. Adalat tamot maitulong tayo iti pada tayo at tao. Sa bagay matkit di ay husto ka iti daytapan niyang. Saan la kwarta ti mabalin nga itulong iti pada tayo at tao. Mabalin tayo nga itulong ti mismo abagi tayo. Babaen iti agduduma awagas panyang. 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 Agreeing ka. Sir Samuel, makabangon kan makasaukan. Wen Panyang. Agpakada akon. Agyaman na iti adwa sakripisyo. Kan tulong mo kanya. Nagsayahat ka unay. Jak to balipatan ti utang ko anay pag-anakam ken ka. Papanamngay. Agawid ako na. Tanay bagag atan. Nag-agsingir iti utang da kanya. Tapno adda pagbayad ko ken ka. Ay, saan ka pa'y apumanaw, Sir Samuel? Ado pa'y ti kayat ko adamagan kan ka. Agdardarasak Panyang. Baliwan tanto ti agsarita. Agsubli akto. Sir Samuel! Mabitlaan! Agsublik! Sir! Ay! Tagtagay lagayan. Ne. Ay, parbangon ba't kaya man? Ay, bumangon ako na. Inakaagluto na. Hanggang masakpay na. Inakpay kitaan ni Sir Samuel iti silid na. Amangan no nakariingan. Itay pa anak kaluto ak. Diyak mo't la maurayan nga agriing ni Sir Samuel. Sigod mo't anasapang agriing. Sir Samuel! Sir, aldawan. Agriing kan, tagar mo sarkan. Sir Samuel! Naimas mo't titurong na. Itaman pa'y. Katsigod mo't anaridam ni Sir Samuel. Sir, agriing kan. Mangan ka pa'y. Ituloy mo to ti maturog no madamdama. Sir? Ay, Diyos ko. Apay ngay adyak mo't mariingan ni Sir Samuel. Sir? Sir Samuel, agring ka na. Sir? Ay na. Agang-angas pa'y mait. Apay ngay adimot agriingan. Ay, makapadanag. Ni Malyong. Hello, Malyong. Nasaya atay mawag ka. Ni Sir Samuel. Ay nawaw. Apay ni Sir Samuel Panyang. Diyak mo't mariingan. Ayak? Ay, ang mga na po ya, ay nawaw. Saan, Mart? Nagsapan tupay anaturog idirabe eh. Sige, tumayak di Panyang. Nakataksi Bye. Sige,
Urayan ka, Malyong! Bye! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nawawa, agang angis pa imot panyang. Wan, ang ngamjak nga ron mariing. Madanakanak. Ita lang amin anarnakan iti husto. Kan sigod anaridam ni Sir Samuel. Ay nawawa, ay mabitlaeng tasak man timang riing panyang. Ay, Sir! Agreeing ka na nawaw! Sir Samuel! ay. Malyong! Ha? Nagasog! Nagmulagatan! Makita ba nawaw? Kas jay laeng de jay panyang ay nawaw. Ay na, agyamanak. Agyamanak na nakariing kan, Sir Samuel. Malyong, mabait lang ha. Ay, Inak isaga na ti kanan na. sige laeng panyang ay nawaw. Kasarsaritak pa laeng ni Sir Samuel. Sir Samuel, anyat mariknam. Sir, ada ka din nasakitkan ka? Anyat napasamakan ka. Apay anag bayag, saka nakariing. Oo, ulit mana, sir. Nagtagtagainap ka? Kasta ka di? Anyat na itagtagainap mo. Ne. Ay, agsangit ka manen. Kunamno mataykan, sir? Apay aya, anyat na itagtagainap mo. Ay, ala. Di mon pilitan tag sa uno marigatan ka, sir. Saanan? Attorney Ana Bartolome. Ha? Iha? Dahito yan ti opisina ni attorney. Ay, uwan nga paiso. Ala, sumrag tayo, mami. O sige, umay ka na, Angeli. Kuyugan nak iti unag. Tapno mangag mo ti anyaman na apagsaritaan mi. Okay, mami. Oh, Ma'am Ariela. Kamusta? Long time no see. I'm not okay today, Attorney Bartolome. Ha? Any problem, Ma'am Ariela? Oh, adda nga rod problema, attorney. Maipapanday to'y iti sanikuami iti day di Luisito. Anya ti problema, Ma'am Ariela? Tiamok ngamin, naurnosan ti papeles ti sanikuami, sakbay anatay. Ang nagan na pa'y matlagayam tinakanagan iti papeles. Tiamok ngamin katsyak tinakainaganan dagijay a papeles. Ang nagan na pa'y matlagayam, attorney.
Ket anya ita, Ma'am Ariela? Kayat ko kuma apa i-transfer itinagan ko dagiti sa ni Kwame, attorney. Iso, akasapulak ti tulong mo. Kaya't katulungan iti dayta, Ma'am Ariela. Ngem, narigat ang mapasamak ti bagbagam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, attorney? Umuna, Ma'am Ariela, saan yung a conjugal property ken ni Sir Luisito, ti sanikwa ang napanawan na. Ken may kadwa, saan kayo ang nagkasar iti yaday diya Sir Luisito? Ha? Awan angam, nabayag ang nagdan na kami. Nabayag ang nagasawa kami. Kan may sa siyak ti mang baybayan iti buwis ti sanikwami. Siyak amin ti mangas asikaso kadagijay. Siyak lang tinangital kanday di Luisito iti sanikwami. Siyak tinangibilinan na sakbay anatay. Kan imbagana, asyak ti mangtawid kadagiti napanawan na. Tasyak ti asawa na, attorney. Siyak laeng. Ma'am Ariela, uray si katagbaybayad iti buwis, ta nagtawid mo't lang iti negosyo day di Luisito ti pagbaybayad mo iti buwis, saan ka di? Ha? Isu ala dingitek, Ma'am Ariela, ngem awan karbengam amangalman iti sanikwa, asaan met aparaken ka? Attorney. Excuse me? Mabalin ti makisingit iti saritaan nyo ni Mami, attorney? Okay, ma'am. No awan karbangan ni Mami iti sanikwa na panawan day di Tito Luisito, asino nga rod ti mangtawid kadagijay? Ay wen, malagip ko gayam. Ayan ti anak day di Sir Luisito? Ha? Kwa? Awanan, attorney. Awanen? Anyat ket mo sa awen, ma'am? Kwa? Nabayagan ang nagpukaw, nagtalaw, pimanaw, kat jak amo, no si bibiyag pay wenno sa anan. Anya? Sukir nga minday jay nga ubing. Di na kaya ti mabagbagaan, iso api manaw. Sa pulin nyo, ta isulaing taadaan karbengan karigiti sanikwa ti amana. Attorney, saan ka di amabalin anilaangan Mami ti pakaipatawidan dagiti sanikwa day di Tito Luisito? Unmat nga min, attorney. Total, syakmat at talaga ti asawa na. Agbayad ak uray mano. Mano ti kasapulam, attorney. Ibagham, nakasagana ak amang ipaay, basta doktoram ti dokumento. Siyak ti pangipanaganam iti sanikuwami. Ladingitek, Ma'am Ariela. Ngem adda ti anak day di Sir Luisito. Iso ti adda karbengan na iti sanikwa ti amana. Kasano nga ron dayto yan, attorney? Kasano akon? Excuse me, sungbatak di ti awag ko. Buisit! Buisit at talaga ti kastoy. Saan ang mabalinti imbaga ni attorney? Mami, nalawag mo ti imbagana. Awan ti mabalin nyo. Ni Monray ti addaan karbangan iti sanikwayo. Buisit kit ti kastoy. Jay awan serserbi na at tao ti agnumar iti kinabaknang ko. Saan ang mabalin? Mami, Parta kampay ti agpataray, Angeli. Kayat ko ang makasarita ni Rocco. Imbagam kumabayadan tayo ti hustua. Basta may remedyo ti amin, Ariela. Imbagak. Nga madlaw adi na kayat ti singasing ko. Anya? Saan ngamin apapasuksukan dayjay nga attorney? Gayam ngamin day di Luisito dayjay nga attorney. Puisit na talaga ti kastoy. Kasano dayto yan, Rocco? Sa bagay, nalakalang mitkit di dayta, Ariela. Ada remedyo iti dayta. Ha? Kasano kuma?
Padispat sata, day jamon ray. Anya, Numapukaw day jamon ray. Si kantong tadaan karbangan ka dagay ti sanikwa day di Luisito. Tawan matanti kakabagyan na. Roko. Awan niya. Umanugot ka iti singasing ko, Ariela? Ay, si kagayam ti bagbagada nga anak ni Madam Ariela Baraw. Ay, sus, nagtar ka ba't gayam nga ubay? Saan akong nga ubing, nana? Ha? Ay, baro ko na kumay. Ay, na nagtar ka Baraw. Kuna ni nana Panyang, da kayo kano ti kabarbaro ababaon ni J Mansion. Ay, Baraw. Ijay mansyon yaw ti pagtrab-trabahwak ita. Kumusta ngay da mamakan manang ko? Kasjelat na, ungat da nga ungat. Saan dak ka di asap sa pulan da mamak, nana? Ay, saan man Baraw? Jak tupay amo nga da kang anak ni Madam Ariela. Ta saan dak adak da kamatan iti saritaan da. Damalungkan panyanglat na kaamwa. Kasta ka di, nana? Baraw, linaksid da kan samot nga minan nga anak ni Mamam. Jak amo nana. Pinapanaw nakmat ngamina ni J Mansion. Apay ngay. Saan dakmat ngamin akay kayat? Idinatayin ni Papak. Nagbalindamot na nauyong kanyak. Anya, ay una yan. Anya a klase nga ina ni Mamam. Apay ana iturod na tinang papanaw kan ka. Anak na ka, ngam pagtalawon nakakit din akas laayaw. Wan nga rod. Ngamjak kayat ti agimulay ti sakit tinakam. Ta saan akayat ni Lord ti kasta. Ay na, agsungani kayo iti ugali ijay inam Baraw. Nanaknakam kan sapay ngam ni Mamam. Ha? Ala, saan mo't nanaknakam mo't ni mamak takanayon na nga ibaga idi kanyak, analaing kano. Ado ti amuna, kan nasirib kano ni mamak. Nasirip ay iti kalukwan. Ha? Anya jay kunam, nana? Ha? Ay, kwa? Ay, awan Baraw! Awan, ay! Ni mamak ti umawawag? Hello, mama? Sa dino ti ayan mo ita, Monrey? Kwa? Kuna ni nanapan niyang. Tsak ibagbaga kada mama ti kadak dito ayan ni Uncle Kwa Samuel. Hello? Ayan mo, kuna? Kwa mama? Ibagam no sa dino ti ayan mo, tasukunan ka. Ha? Apay ka di, mama? Adta pagsaritaan ta. Napatag abanag. Pagsaya atam na ito'y. Ha? Anya ngay dayta, mama? Di mo namuan. Basta ibagam no sa dino ti ayan mo, tasukunan ka, itamat laan. Kwa, narigat yo masapulan to'y lugar ngayan ko. Imposible Ayan mo nga minita. Jak nga rod ammo, mama. Anya? Sige. Agkita ta nga ron ijay plaza. Agtaksi ka. Ibagam a plaza ipapanam. Sige. Mawagak manan inton madamdama. Basta agsagana ka. Agrobot ka. Bye. Bye, mama. Ala, kasano nga tanngay? Ay nawaw, saan mo re? Di ka mapan. Ha? Anyat naknakanda di Amada Mariela? Apay ka nawa kayat naka makasarita? Anyat ibaganakin ka, ay nawaw. Jak amo tata? Di namat imbaga? Ay nawaw, saan ka mapan? Ha? Makapaatap mo di amamam. Pinapanaw na ka, kalpasan na, kaya't naka makasarita.
Panyangay ti kayat na asawa na nawaw. Sa anak amapan, kunam, tatamalyong. Wen, apay kumamapan ka nga ay nawaw. Ala, amangan mo agungot ni mamak, tata. Ay bayam nga gungit, saan nakaaman ano dayay? Basta saan ka nagpagpakita kin kwa na ay nawaw. Ha? Ni mama man ang ti umawawag, tata. Ay nawaw, sungbatam. Tay bagaba saan ka amapan? Mabutungak, tata Malyong. Sigurado nga ang tanak. Ay nawaw. Nan, tasyak timang sungbat. Ha? Hello, Madam Mariela. Hello, Madam. Hello. Hello. Ay nawaw. Incancel na mo ten munray. Talaga sa balit agparparik na kanya kabaraw. Panagkunak at dadakis a plano ng aramiday. Ay nawaw. Basta di ka makisinsin narakin ni mamam. No saan nag-akadwa munray. Wan? Ay nawaw. Uwen, tata Malyong. Jelly, Romwarta, Papananta, mami. sa pulanta ni Monre. Anya? Mapanta iti lugar a mabalin apakasarakan takan kuana. Di mat inawagan nyo. Di na kayat ti makisinarak kada kayo. Saan ani Monre ti simmong bat iti naudi aya awag ko kan kuana. Anya? Dayjay amalyong tinangsong bat iti cellphone ni Monre. Anya? Ha? Talaga ang manakibiyang day di alakay? Wen garod. Iso asapulan ta ni Monre. Kat no kasapulan a puwersaan ta sumurot kadata. Aramidan ta, Angeli. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.